Malawi today. Under this government brand, this country is going nowhere. No. That's I'll give you a chance. I'll give you 1.5 minutes. They are chaotic. Anthu ambiri ali ndi maganizo osiyana makamaka pa program ija ya hot current ya pa Times. Ambiri akunena kuti hot current inali yakale kusiyana ndi yapano imene ilipo chifukwa choti panopa anthu ambiri akuoneka kuti amene akupanga program ya hot current akutenga mbali kwambiri, akuonesera mbali zawo zachipano kusiyana ndi hot current yakale imene amatha kumatenga eni amene akulamula mu nthawi imene nkumawang'alula iwo akumva. Akuti yakale imakhala yosanyengerera. Kodi kuyankhula kumeneku nkoona kuti hot current yapano inalowa libolonje? Inu maganizo anu ndi otani? Tatinguzeni mu comment section kuti timve maganizo anu. Ngatani kuti zimene Malawi udalewa za ziphuphu nepotism kumenyana mbomamu tisiye kuti azatisankhe. But this kind of election will take us nowhere. Point number 1. Point number 2, asatinamize ifeyo ndifeti mapanga consume their policies. This government, under this government, concluding Max. Yes, under this government brand, this country is going nowhere. No. That's I'll give you a chance. I'll give you 1.5 minutes. allow him to lie. They are chaotic. They are chaotic. No way. They don't know what they are clueless. No. They don't know what they are doing on anything. Tikambena kana energy, tikambena agriculture, tikambena health, tikambena education. Ali bendi plan yomwe. Ali ngati anthu amundima. Brand. They are clueless. This man has a pathological head. It's a waste of time. What he's talking is hatred. Okay, have you finished your I'm finished. Okay. Yes. George says kunena kuti tinakutumani tiyendetsereni dziko zikukuchimwani. Kukutumani kwagula chimanga mess. Tatipatsani magetsi. I agree with it. No. I'm saying you are clueless in everything. That's agriculture. You are clueless in everything. No. He is another hopeless. Tell your colleagues kuti 0 per day. Nothing. This country is going nowhere. Muimaliza bwanje nkhani. We see ourselves as navigators. Instead of a government, we have navigators. Are you surprised, Brian, that this country is going nowhere? We have navigators. They are navigating our lives. But apparently to no success because where are you navigating? Where are you? We see ourselves as navigators, enveloped in a heaven storm. Where are you navigating to? But if you keep our course, we are certain the horizon will clear one day. And what I mean is, regardless of the Africa Confidential Report, this government is making all it can to save the people. Malawi ife tukudziona toka kuti titawerenga chiripoti chonsecho tukudziona kuti pazazikulu zimene zachitikazo tiyesetsa kuti tipitirize kumanga malamba kuti kwatsalako tikonze bwinobwino kuphatikizapo kutumikira akanganya awiri ngati dziko lathu ndipo apresident akakunena kuti aliyense amene ali ndi maganizo abwino oti boma litukuke tikhale pamodzi. Simava mafuna muno kana ine ndili pano boza simava ena ndi oyipa sa Malawi analindale wakulilongwe akuli wo ma MP okha DPP amene zosamadya akapita ku parliament akapita sama polls Sera General DPP zosenza parliament akapita sama polls. So if I mean DPP, you have the whole we should not DPP. I was thinking you DPP. What DPP? What's What are your concluding remarks? Muimaliza bwana. Malawi, mati ndikuze kuti report ya Africa Confidential. Tiwerenga bwino kuti tione kuti pamene iwo akunena apo mpati
nakapamina kuna pofuna kozedwa pompati nakapoti tichite bwino pompati chifukwa wakutsina khutu ndi nasi tione bwinobwino zonsezo musamvereza ana awa ngamwanu koma tione kuti kutsogolo kwake tikonze dziko likhale kuti liyende kaka ndi uchi. Tikuthokozeni kwambiri. Mmenemo ndi mmene zimakhalira mu hot current yapakanthawi yapadzana kuli achina akasakula. Komanso tikaonesesa bwinobwino titha kuona kuti akasakula anso nawo anaonesa mbali pamene chipani cha MCP chinalowa mboma. Ndi pamene tidawadziwira kunena kuti kodi mkuluyi ndi wa MCP yeti. Nde zikungofananirabe kunena kuti wina aliyense amakhala kuti ali ndi mbali koma chabe samakhala kuti akuonesera kwenikweni. Nde zimenezo ndi zimene ife taona inu kapena mukuona bwanji. Tiuzeni maganizo anu mu comment section mmene tanenera moja kuti timve mmene ino mukuyionera programu iyi. Akuyenera kusintha chiyani? Akuyenera kuona ziti ndi ziti zimene kwa iwo akufoka. Kodi akuyenera kumapitirira kuonesabe mbali? Tatiuzeni maganizo anu mu comment section. Ino programu imene timadziwa kuti ambiri mumayisatira ndipo zambiri timakhala tikuphunzira mu programu ngati imeneyi. Tiuzeni mu comment section maganizo anu kuti timve zokhuzana ndi hot current yapano. Chimanga mess. Tatipatsani magetsi. Yes, I agree with you. Oh, no. I'm saying you're clueless in everything. That's agriculture. You are clueless in everything. No. He is another hopeless. Cabinet. Tell your colleagues kuti zero but then nothing. This country is going nowhere. Muimaliza bwanje nkhani. Yeah, Amaraji Nene Church. We see ourselves as navigators. Instead of a government, we have navigators. Are you surprised, Brian, that this country is going nowhere? How do we have navigators? They are navigating our lives. But apparently to no success because where are you navigating? Where are you? We see ourselves as navigators, enveloped in a heaven storm. Where are you navigating to? But if you keep our course, we are certain the horizon will clear one day. And what I mean is, regardless of the Africa Confederation report, this government is making all it can to save the people. Malawi ife tukudziona toka kuti titawerenga chiripoti chonsecho tukudziona kuti pazazikulu zimene zachitikazo tiyesetsa kuti tipitirize kumanga malamba kuti kwatsalako tikonze bwinobwino kuphatikizapo kutumikira akanganya awiri mwaona ngati dziko lathu ndipo apresident akakunena kuti aliyense amene ali ndi maganizo abwino oti boma titukuke tikhale pamodzi simava mafuna muno kanoka ine ndili pano ai boza simava ena ndi oyipa sa Malawi analindale wakulilongwe akuli wo ma MP okha DPP amene zosamadya akapita ku parliament akapita sama bones kwani sera general DPP says government apita sama bones so if I mean DPP you have the whole we should not DPP. I'll take you as a DPP. What DPP? What's your What are your concluding remarks? Muimaliza bwanje. Malawi mati ndikuze kuti report ya Africa Confidential tiwerenga bwinobwino kuti tione kuti kodi pamene iwo akunena apo mpati nakapamina kuna pofuna kozedwa pompati nakapoti tichite bwino pompati chifukwa wakutsina khutu ndi nasi tione bwinobwino zonsezo musamvereza ana awa ngamwanu koma tione kuti kutsogolo kwake tikonze dziko likhale kuti liyende kaka ndi uchi. Tikuthokozeni kwambiri.